One, two, three, go. Oh, Airnya bro, lihat airnya bro. mendidih. Airnya bro. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi nih dengan channel Ojit Channel. Kali ini saya di tempat spot baru, spotnya seperti ini. Saya ditemani rekan-rekan saya sama ANG, terus Adois, oke, yang Palembang. Oke, mudah-mudahan di tempat spot baru seperti ini dapat belut babon. Oke, ini tempatnya kayak gini lah. Oke, doain kita biar dapat belut babon. Oke, salam satu hobi, let's go. Seperti ini teman-teman saya. Lihat. Mudah-mudahan ada guys. Oke, kita langsung ke lubang pertama. Oke, kita coba lubang ini nih. Bismillahirrahmanirrahim. Lihat lubangnya. Wih, airnya gerak-gerak ini. Airnya menggerak-gerak ini. Wih, dimakan bro. Sekalian lah, ini dulu lah. Aku mau eksekusi dulu, oke? Lihat teman-teman, masih dimakan, lihat. Lihat, babon kayaknya ini. Lihat. Mudah-mudahan ini Cacing jangan oren. gagal. Cacing oren, lihat. Ih, keren. Mantap pak. Eksekusi ya. Wih. Nah, Ih. tonyo. Wih, Wow, babon. guys. Mantap. Ayo kak. Babon. Salam ya guys. Mantap, lumayan lah. Oke, spesialnya buat rekan-rekan YouTuber. Oke. Mantap. Mantap. Salam satu hobi, mantap semuanya. Oke. Ini dulu. Ini nih. Coba ini dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masukin nih, lihat. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan babon. Salah lubang lagi kan. Kamu makan nih. Coba ganti lubang itunya. Coba yang satu lagi nih guys. Super lubang ini. Mudah-mudahan langsung ini. Masa tidur belutnya. Wih, nyantap. Narik bro, lihat. Gere-gere langsung narik dia bro. Ini tempat spotnya guys, agak berisik. Ini ada traktor orang Taiwan ini guys. Tuh, lihat, lagi kan traktor. Lagi musim traktor ya di sini Taiwan. Tapi cakep juga ya guys, itu pemandangannya, lihat pegunungan lah. Ya ini kita kakinya lah, kaki gunungnya ini. Oke, lanjut. Lihat, Kita eksekusi Bang Ojit guys. lagi setrek nih Bang Ojit nih. Lihat nggak? Lihat. Kita eksekusi aja tak. One, two, three, go. Airnya bro, lihat airnya bro. Mendidih. Airnya bro. Wih, cabe-cabean bro. Cabe-cabean. Salam-salamnya. Enggak Oh lah, ya. jangan disalam-salam, ini malu lah kecil. Sombong amat. Oke, kita lanjut aja, let's go. Oke. Makan bro. Kamu mah. Oke ya, eksekusi ya. Oke. Lihat tuh, babon. Babon guys. Babon, guys. Ayo, salam-salamnya, ayo. Salam-salamnya A. Buat siapa coba, Anji? Buat siapa? Buat Ayu dan Heri. Oh, ya, buat sip. Mbak Nuraini Suwerto. Iya, siap, Mas lanjut. Ujang Supriyadi Channel. Iya, sip. Binarka Production. Iya, terus. Tresnok Sinila. Iya, terus. Mancing bos. Iya, siap, Sunda mancing, Metot. bos. Yudi Gedeng. Iya, gua digedang. Terus Kang Hendi Suhendi. Iya, Kang Hendi, lihat. Mancing Seru 007. Siap, terus. Terus apa ini? Mas Salam Metot. Wih, masalah metot, Kang lihat. Salman. Terus lanjut. Kang Salman Nur Nur Syahid. Nur Syahid. Iya, siap. Salam Kang. salam ngilik. Iya, salam Terus
Iwan Mancing. Iwan Mancing lihat. Ajat Sudrajat. Iya siap terus. Risa Yoga. Oke. Terus Mancing Seru, Salam Ngurak, Rizky. Terus. Rizky Om, banyak banget guys. Jejak Cibanten. Oke lah, cukup Jejak sekian lah. Cikalang ya. Oke, kita lanjut makasih lagi. guys. Nemu lubang udah di racing nih. Coba ya, bismillahirrahmanirrahim. Udah dimakan nih. Lihat. Dimakannya. Enggak. Belum. Doain aja biar dimakan ini lubang ini. Mudah-mudahan lubang babon ini. Airnya mah ada tuh, lihat tuh. Airnya mah teman-teman lihat. Komen sobrek. Wih, narik. Lihat. Tarik sedikit, lepasin dulu. Wih, biar ekspresinya ANJ gimana? Wih. Jangan lupa like, komen dan share. Subrek. Wih. Subrek. Oke lah, eksekusi lah, langsung lah. Oke, eksekusi. Biasa sentil-sentil, jangan dinyut-nyut. Narik guys. Iyalah. Narik guys. Keren tuh. Oh, tarikannya rasanya kayak gimana? R-King, Ferrari, Lamborghini, apa-apa? 250 lah ini. Oh, CBR ya? Wih, CBR katanya. Wow. CBR. Wih, sudah biar Bang Enji aja lah yang ngatasin. Biar. Udah nelen lah ini. Oh. Guys, babon guys. Masuk Kena muka saya. Mana lihatin belutnya? guys. Salam-salamnya Ayo. buat Buat siapa? Mana HP-nya tadi? ya? Salam-salam dulu, oke? Salamnya guys. Ya, kita salam-salam dulu. Ini gimana ya megangnya guys? Masih awam sih guys. Salam-salamnya nih buat Buat siapa? Mancing Budak Lembur, Oke. Sultan Muda 1994, Oke. terus Neng Naj Channel, Abja, Susan Edi Wahyuni nih, Neng, Siap. Jawara Ngurak, Siap. Gegeremania, lumayan lah, Babon Sawah, Mapai Galeng Tasikmalaya. Siap. Wih, terus Spesial. spesialnya buat ANJ. Wih, lanjut ANJ. Oke, lanjut, Oke, guys. mata kiri racing. Oke, lanjut. Ini guys. Abang kita datang ini guys. Oke, pulang kerja ya bang. Wow, cabai-cabeannya kena guys. Mantap. Pas bener ini, pas bener. Abang kita datang disambut dengan apa itu? Cabai-cabean guys. Oke. Ini abang kita baru datang ini. Jangan lupa apa bang? Jangan lupa subscribe. Subscribe. Apa? Ocit Jangan lupa Channel. subscribe Ocit Channel. Siap. Ya, teman-teman, kita coba lagi. Lihat, lihat. Naik kayaknya, naik ini Lihat. belutnya. Biar naik. Tuh, dia naik. Naik guys, itu lihat-lihat nggak guys? Naik, belutnya naik. Naik, naik, Iya guys. naik. Wah. Siap A. Mantap, Ekspresinya ini guys, lihat guys. Aduh. Udah nih, lihat. Oke. Aduh, belutnya nih. Pangali lah. Guys, belutnya nih, lihat nih, belutnya cabai-cabean. Cabai-cabean, bro. Pas. Mudah-mudahan dimakan, oke? Bismillahirrahmanirrahim. Airnya teman-teman, lihat. Airnya main ya, air. Airnya teman-teman. Wih, siap. Langsung nyantok, bro. Ajib. Wih. Ajib. Lihat, saksikan ya pemirsa. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya dulu ya, biar keluar belutnya. Kalau nggak keluar ntar sama Bang Ubel di digere-gere lagi. Oke, kita siapin dulu ini ya. Jangan lupa subscribe Ocit Channel. Siap. Kita coba sikat yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Hup. Mudah-mudahan babon nih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan babon. Tarikannya bro.
Perali juga kalah ini bro. Wih, tarikannya bro, babon. Wih, babon teman-teman. Babon newel. Babon newel. Edan kata Om Budel. Oh, lihat. Oke, nih lihat. Salam-salamnya nih buat GG Remania, buat Kang Eyup Ono, buat mancing bos. Lihat, hati-hati. Lihat, lumayan lah belut sawah. Oke, Eyup Ono. Lihat, oke lah. Puncak Cibanten, lihat. Oke, kita eksekusi aja lah ke ember. Ya, bye-bye. Ya teman. Nggak di ini ya, nggak dipaksain ini ya. Oke teman-teman, saya mau pulang nih. Lihat Bang Ali yang tadi baru datang ini Bang Ali. Kita mau pulang. Hasilnya lumayan. Mana sih hasilnya? Coba lihat hasilnya berapa. Ini guys. Coba buka. Sini lah. Lihat, lihat. Kita lihat hasilnya dapat berapa, oke teman-teman. Sisa. Nih. Lihat hasilnya teman-teman. Udah gini aja. Lihat, tuh lah hasilnya lah. Lihat, gede tuh lah. Oke. Oke, kita pulang. Cukup sekian, terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.